annan siis sõna Margus Pedastele, kes on meie tänane lektor. Aitäh Katrinile ja tere tulemast kõigile tänasesse webinaari. Nüüd panin ette siis meie webinaari tänase esituse ja tõepoolest esitus saab pärast webinaariga kõigile kättesaadavaks, nii et kindlasti ei ole vaja ümber kirjutada siin olevat infot. Samuti annan oma viimasel slaidil teada ka kontaktid, et kui tekib sellised lisaküsimusi pärast tänast webinaari. Küll aga hoian siis webinaari ajal endal lahti ka chati. See tähendab, et kui soovite midagi täpsustavat küsida, siis selles esimeses pooles, kus ma tuginen oma slaididele ja räägin põhiliselt ise, siis sellel ajal ootame kõiki küsimusi kirjalikult chatis ja kui võimalik, siis püüan neile ka viba esituse käigus vastata. Aga pärast seda esitlust on siis planeeritud ka aeg selleks, kus on võimalik veel arutada, esitada küsimusi ka suuliselt ja siis minna sügavuti ühte või teise teemasse sisse või täpsustada midagi vaja on. Nii, aga nüüd tänase teema juurde. Ja teemaks siis probleemi uurimisküsimuse ja hüpoteesi sõnastamine kvantitatiivses, kvalitatiivses ja kombineeritud uuringus. Mina ise, nagu pöördud, olen Margus Pedaste ja Tartu Ülikoolist haridustehnoloogia professor. Samas õpetan siin ka õpetajatele uurimismeetodeid ja taustalt tegelikult olen olnud siis loodusteadlane ja pikka aega loodusainete eelkõige bioloogia õpetaja ning ka siis koolis uurimistöid läbi viinud ja praegu siis valdavalt loodusteaduslikest uuringutest liikunud sotsiaalteaduslike siis õpetaja ja õpilaste uurimise juurde. Ning hetkel siis töötan meie Tartu Ülikooli uue struktuuri järgi sellest aastast sotsiaalteaduste valdkonnas, täpsemalt siis Haridusteaduste instituudi Haridustehnoloogia keskuses. Ja kui nüüd tänase teema kavast rääkida, siis neli sisupunkti. Kõigepealt tahaks sissejuhatuseks natukene mõtiskleda sel teemal, et milleks üldse midagi uurida. Seejärel, kui pealkiri oli, et uurimisküsimuste, probleemide ja hüpoteeside sõnastamisest kvantitatiivse, kvalitatiivse ja kombineeritud uuringu kontekstis, siis me peame rääkima, mis asjad need üldse on, mida me mõistame nende all, millised on põhitunnused, millal üht või teist rakendada. Tõsi, siin peab ütlema, et tegemist on tõesti selline sissejuhatava webinaariga ja sügavuti edasi liikumiseks on vaja ise palju uurida ja selleks on tänapäeval internetis tohutult palju väärtuslikke materjale. Edasi kolmas teema keskenduks probleemile. Mis on üldse probleem, kuidas seda defineerida? Milliseid probleemi liike võib eristada ja liikide eristamine just seetõttu, et sõltuvalt sellest liigist on ka natukene erinev tee nende probleemide lahendamiseks. Neljas teema siis juba veelgi konkreetsemaks, et kui meil probleem on olemas, siis kuidas uurimisküsimusi ja hüpoteese sellest probleemist lähtudes sõnastada. Ja kui me neid sõnastame, siis selle juures peame kõigepealt ise enda puhul hindama ka nende headust, aga samamoodi teiste sõnastatud uurimisküsimuste ja hüpoteeside hindamisest siis natuke. Ja nagu alguses öeldud, siis viimaseks küsimused arutelu, nii et kui midagi tekib jooksvalt, küsige kohe, aga kui on sellised suuremad, laiemad või tahaks veel millestki, siis seda saame siit õpus teha. Ja aega on meil planeeritud maksimaalselt 1,5 tundi, nii et aega peaks jaguma. Esimene küsimus siis, milleks üldse uurida? Hästi üldiselt öeldes võiks ütelda kaks sellist põhipõhjust, et uudishimu või vajadus. Ja no, üldiselt võib öelda, et tavaliselt me võime öelda, et uudishimu on selline loomulik elusorganismide tunnus ja seal ka siis inimese tunnus, et me tahame lahendada mingit probleemi, leida uusi ideid, mõista midagi, kirjeldada, võrrelda, hinnata. Et see on see, mis käivitab siis meis mõtte, et me tahame midagi uurida. Ja kui siin nüüd mõeldagi, siis alati, kui me mõtleme ka näiteks kooli uurimuse kontekstist, siis klassikaline näide
et õpilane, kui peab tegema näiteks gümnaasiumis või põhikoolis oma mingit uurimistööd, siis loodusainete kontekstis tuleb ja ütleb, et ma olen millestki huvitud, ma tahan uurida näiteks hunti. Ja siis esimene asi, millele võiks kohe nagu tähelepanu pöörata, et hästi, kui sul on huvi uudishimu hundi uurimise vastu või millegi muu uurimise vastu, siis tuleks mõelda, et asja iseenesest ei ole ilmselt vaja uurida, et kuskil peab olema mingi probleem, kas selle hundi ümber, et mis on siis probleemid, mida hundiga seoses on varem uuritud, millised on need uued lahendused, mida me tahaksime nendele probleemidele välja pakkuda, millised uusi ideid me hundiga seoses võiksime kirjeldada, avastada, mida me tahaksime selle hundi juures mõista, mida me tahame kirjeldada selle hundi juures, kas me tahame võrrelda hunte ühes ja teises situatsioonis noori ja vanu hunte, kas me tahame hinnata huntide populatsiooni arvukust ja selle muutumist sõltuvalt mingitest teguritest. Ehk siis me peame minema oma uudishimuga palju konkreetsemaks, selleks, et me saaksime rääkida uuringust. Teine mõte, milleks uurida, on siis vajadusest. Ja võib-olla see on kogu aeg selline nii-öelda kooskõlas selle uudishimuga. Et kui meil uudishimu ei ole, siis ilmselt ei ole ka uuringu läbiviimine kuigi ahvatlev. Kui me teeme seda kellegi teise jaoks, siis alustame sellest, et me peame just kui kellegi teise vajadusest lähtuvalt midagi tegema, me võime ära teha, aga see on ilmselt meile väga paeluv. Ja kui me kaks asja kokku saame tuua, siis sünnivad ka ilmselt head uuringud, kus on hästi läbimõeldud, miks me midagi teeme ja usaldusväärsed tulemused ka. Vajadusest siis tõesti see, et meil sageli kerkivad elust enesest, kui nii võib öelda, probleemid, mis vajavad lahendamist. Nii et uudishimust võime öelda, et meil on palju selliseid probleeme, millega võib tegeleda, aga millega ei pea elust enesest. Meil tihti peale sünnivad probleemid, et kui me neid ei lahenda, siis juhtub midagi halvasti. Ja sel juhul ongi üks selline väikene liitne soovitus, et kui me hakkame nii-öelda oma uuringuid planeerima, siis püüame need uudishimu ja vajaduse kokku siduda. Uudishimu tuleb meist endast, aga loomulikult võime ka vaadata, et milline on teiste inimeste uudishimu ja siis vajadused, et millised praktilised väärtuslikud rakendused selle uuringu läbiviimisest sünnivad. Ning selline väikene vahe õige siis selle juurde, et kui me hakkame uuringutest rääkima, siis uuringute juures hästi tähtis on usaldusväärsuse saavutamine. Et kui meil on uudishimu või vajadus mingi küsimusele vastust saada, siis me peamegi uuringu kavandama selleks, et see vastus oleks võimalikult usaldusväärne. Et meie ise usuks, et see vastus on väärtuslik ja et ka teised inimesed usuks, saades aru sellest, kuidas me vastus oleme saanud, et see tõepoolest on usaldusväärne ja me võime selle järgi oma praktilises elus midagi muuta. Nüüd veel mõned mõtted seonduvalt uuringu kavandamisega ja millal üldse uuringut teha. Et uuringu juures siis hästi sageli tuuakse välja kolm sellist mõtet, millele tähelepanu pöörata uuringu juba selles faasis, kus me peame otsustama, kas teha uuringu või mitte teha uuringut. Sest tõsi, iga küsimuse vastamiseks ei ole loomulikult vaja teha uuringut. Uuringut on vaja teha siis, kui see vastus, mida me tahame öelda, ei ole ilmselt triviaalne, kui meil on mitmed valikud, mille vahel valida ja kui me täpselt ei tea, et milline vastus võiks olla piisavalt usaldusväärne nüüd rakendusse viimiseks. Ja siis tulevadki mängu sellised teemad, et kuna uuring on sageli suhteliselt ressursimahukas, siis relevantsuse teema. Relevantsuse teema selles mõttes, et uuring peab olema kellelegi vajalik, siis tegib küsimus, kellele vajalik, kas ainult meile või laiemalt teistele inimestele, riiklikul tasandil, rahvusvahelisel tasandil.
Siis tegib küsimus, kas see on kinnistatud teadusharus, mis seostub ka mõnes mõttes selle relevantsuse teemaga, et kas me täidame mingit lünka, et kas see uuring, mida meie läbi viime, aitab mõista midagi, mida veel ei teata, kas see on uudne. Ja kui me räägime kooliuuringutest, siis ei tasu siin kindlasti mõelda liiga suurelt ja seada endale eesmärgiks, et uuring annab mingi rahvusvaheliselt väärtusliku suure uue teadmise. Ma ikka püüan siin aegajalt meenutada, et mis on koolis uuringu läbiviimise eesmärk ja siis lugedes meie riigi teatajast kättesaadavat kooli uurimistööde ja praktiliste tööde läbiviimise korda, selline lihtne paarilehekülgne dokument, seal toodud eesmärke, siis on üpris selge, et koolis uuringute läbiviimise põhiline eesmärk on õppida selgeks teatud meetodid uuringute läbiviimiseks ja mitte teha meil kogu teadusharule väärtuslike suuri avastusi. Õigemini võiks öelda, et see sama meetodi õppimise eesmärk on esmatähtis ka kõigis ülikoolis siis bakalaureuse, magistri või isegi doktoritöö tasemel tehtavates uuringutes. Ja alles pärast seda, kui inimene tõesti valib endale teadlase elukutse, on eesmärgiks siis juba rahvusvaheliselt väärtuslike uute teadusavastuste tegemine. Aga sinna maale ikka põhiline see, et me saaksime meetodid selgeks, et me saaksime ülevaata sellest mõtteviisist, mida teadusuuringutes rakendatakse. Ja selle mõtteviisi koha peal on küll see oluline, et me peame paigutama enda huvi, mis meile endale relevantne on, teiste huvisse, teiste huvidesse ja juba tehtud teadusuuringutesse. Aga koolitasemel võib see tähendada ka lihtsalt seda, et me ei korda seda, mida on eelmistel aastatel koolis juba uuritud või mida on ka siis laiemalt teada, kas siis ajakirjanduse või selliste kooliõpilastele suunatud teadusportaalide vahendusel, minu pärast nagu kas või Novaator ja sellised teised. Et me püüame nagu paigutada oma uuringu mingisse raamis, püüame leida selle koha, mis veel väärib uurimist või mis väärib kas või meie oma koolitasandil uurimist, sest meie kool on mingis mõttes väga eriline ja meie koolil on siis praktiline vajadus seda probleemi lahendada meie kooli spetsiifiliselt. Ja siis jõuame uuringu sellise kolmanda tähtsa punkti juurde, et uuring peab olema täpne, fokusseeritud ja kui me mõtleme selle peale, et kui vähe aega on koolis õpilastel uurimistöö läbiviimiseks, meil on palju vähem kui on bakalaureuse või magistritöö tegemiseks rääkimata doktoritööst, siis me ei saa uurida väga laia teemat ja põhimure ongi see, et me uuringu fokusseeriksime väga täpselt mingile konkreetsele küsimusele, millele me saame siis vastuse oma piiratud ajaressursi ja inimressursi juures. Ja selleks tulebki hästi täpselt sõnastada oma uurimise probleem, edasi uurimisküsimused ja kui siis ka hüpotees. Ja sellest me täna aga edasi pikemalt räägimegi. Nüüd teise teema juurde, kvantitatiivne, kvalitatiivne ja kombineeritud uuringudisain. Sellised suured keerulised mõisted, mille tähtsust on võib-olla sageli isegi üle hinnatud ja seepärast ma arvangi, et on oluline rääkida natukene nendest kvantitatiivsest, kvalitatiivsest ja jõuda sinna, et me peame pigem oma eesmärgist lähtuvalt püüdma neid kahte kombineerida ja sageli ei ole isegi oluline, kas me nii-öelda oskame täpselt paigutada ühte teist uurimisviisi siis kvantitatiivsete või kvalitatiivsete hulka, vaid pigem on tähtis see, et me kasutaksime vastavalt eesmärgile juba siis konkreetselt uuringudisaini või siis juba spetsiifiliselt andmekogumise ja andmete analüüsimise meetodeid. Aga siiski, üldiselt võttes võime öelda, et kvalitatiivne uuring on pigem millegi mõistmiseks ja kvantitatiivne pigem millegi tõestamiseks. Ehk siis, kui me püüame mingitest protsessidest, nähtustest aru saada ja meil ei ole veel sellist, no ütleme siis, hüpoteesi võimalik sõnastada, et
et mingi asi on nii või teisti, siis sel juhul sobib selline uuriv lähenemine, mida me nimetamegi kvalitatiivseks lähenemiseks. Kui meil aga on juba kas siis eelnevate uuringute või vaatluste põhjal hüpotees või mingi selline hüpotees, jah, millegi nii-öelda, mida me tahame siis tõendada, mille tõenduseks me tahame andmeid koguda, siis sel juhul kindlasti sobib hästi kvantitatiivne lähenemine. Samamoodi me võime öelda, et meil ilmselt ka näiteks sellistes suurtes ülevaate uuringutes, kus kogutakse suurel hulgal andmeid. Meil mõnikord ei ole võib-olla isegi hüpoteesi, aga me tahame lihtsalt midagi nagu tõestada, et näiteks, et kui palju, millised on õpitulemused ühel või teisel õpilaste gruppil. Meil on seal just kui mitte selline päris korrektne hüpotees taga, aga meil on selline küsimus, uurimisküsimus seal taga. Ja siis soovime tõestada, et selle jaoks siis meil on vaja tõendeid suure populatsiooni esindajate valimi kohta. Siis räägitakse sageli, et kvalitatiivne uuring on suhteliselt subjektiivne ja kvantitatiivne oluliselt objektiivse. Ma rõhutaks siin just neid sõnu suhteliselt subjektiivne ja suhteliselt objektiivsem. Sest absoluutselt objektiivsest ilmselt uuringutes, kindlasti mitte sotsiaalteaduslikus uuringutes olla ei saa. Me saame püüelda selle poole ja seetõttu räägitakse ka kvantitatiivses uuringus enamasti just tõenäosustest, millega me võime oma nii-öelda tõendeid kinnitada. Aga me ei saa kunagi rääkida sellisest absoluutsest tõest. Et nii ongi. Ja isegi, kui me räägime päris nii-öelda füüsikaliste mõõtmiste juurde ja mõõdame minu pärast kas või mingi objekti pikkust, siis seal on meil alati ka tegemist ikkagi mõõtmisveaga ja seetõttu sellist absoluutset objektiivsust me kuskil erikina ei saavuta. Aga oluline on siin tõesti see, et kvalitatiivses uuringus on tõlgendused sageli uurijast lähtuvad. Ja seetõttu on väga oluline kvalitatiivse uuringu usaldusväärsuse tõstmiseks kirjeldada täpselt ka seda, kes on see subjekt, kes tõlgendab uuritavat probleemi ja kogutud andmeid. Nii et hästi tähtis on kvalitatiivse uuringu puhul näidata seda konteksti, milles on siis uuring läbi viidud, milles on tõlgendused tehtud, et selle uuringu raporti või siis uuringu põhjal kirjutatud töö teadusartikli lugeja saaks ise hinnata, et kas minul on samasugune situatsioon ja ma saaksin kasulike ideid selle teise inimese tööst rakendada või mitte. Kolmas mõte, kvalitatiivne, siis pigem tõlgendustele tuginev, kvantitatiivne, pigem põhjuslikele seostele, arvutustele tuginev ja jällegi samamoodi, et kui me räägime tõlgendustest, siis seal on suurem see subjektiivsus aspekt, mis ei ole tingimata üldse mitte halb, sest objektiivsusel ja selliste põhjuslike seoste otsimisel on oma selged piirangud, me ilmselt ei leia nii palju huvitavat materjali kui siis selle kvalitatiivse uuringu tõlgenduste paljususe juures. Induktiivne, deduktiivne vastavalt, siis kvalitatiivsest püüame jällegi jõuda siis uute ideede juurde induktiivse arvutuse kaudu, kvantitatiivses pigem püüame kitsendada neid järeldusi, mida me saame teha esitatud andmete baasil. Ja kvalitatiivne uuring keskendub siis detailidele, siis püüame sügavuti aru saada mingitest nähtustest protsessidest. Kvantitatiivne püüab üldistustele orienteeruda, tähendab, et püüame kirjeldada kas meie valimit või ideaalis, juhul kui valim on koostatud teatud kriteeriumide, eelkõige siis juhuslikkuse printsiibil, siis sel juhul ka üldistada laiemale populatsioonile, kui on meie valim. Ja selge see, et jällegi üldistuste tegemisel on oma piirangud, see tähendab, et kvantitatiivne uuring on mõnes mõttes vaesem ideede genereerimise mõttes kui kvalitatiivne.
Mis on oluline kindlasti siin öelda, et nii kvantitatiivne kui kvalitatiivne on teaduslikud lähenemised. Seetõttu mõlemad juhul on oluline tuua sisse teoreetiline alus, millest lähtudes kõigepealt kavandada kvalitatiivne või kvantitatiivne uuring, aga edasi ka siis siduda oma uurimistulemused selle sama teoreetilise alusega ja arutleda nende üle selles samas teoreetilises raamistikus, mille alusel need uuringud on kavandatud. Ja ei saa üle ega ümber ka uuringute ühest põhikriteeriumist usaldusväärsusest, ehk siis nii kvalitatiivse kui kvantitatiivse uuringu puhul peame oma näiteks uurimismeetodite kirjeldamisel kirja panema ka selle, kuidas on tagatud uuringu usaldusväärsus. Ja kvantitatiivse puhul ollakse harjunud seda sagedamini tegema, aga kvalitatiivse puhul on see täpselt sama oluline või kuna üldiselt on levinud selline arvamus tõesti, et kvalitatiivne rohkem subjektiivne tõlgendustele tugine, siis sel juhul võib öelda, et see usaldusväärsus tagamise kirjeldamine on isegi olulisem. Kuid mõeldes nüüd meil esile kerkivatele probleemidele, on kindlasti oluline mõista, et probleemide lahendamiseks sageli meil on vaja neid kaht kombineerida. Ja kombineerimisel on nüüd aluseks kindlasti kõigepealt meil need küsimused, mida tavaliselt seostatakse kvalitatiivse kvantitatiivse uuringuga. Ja siis jõuame lõpuks sinna välja, et probleemi ümber on sageli nii ühte kui teist, nii-öelda ühe kui teise uurimisviisiga seonduvaid küsimusi. No kõigepealt kvalitatiivsega püütakse aru saada, et mis moodi midagi toimub, miks see niimoodi toimub, kuidas üks või teine asi oma vahel täpsemalt seotud on, missugune on ühe või teise tegevuse mõju või huvigruppi suhtumine või tegutsemine mingites situatsioonides, minnakse detailidesse, nagu eelmisel slaidil rääkisime. Kvantitatiivse puhul me võime korrata kohati samu küsimusi. Näiteks miks, või siis edasi on ka räägitud kas küsimusest, et me võime miks küsimuse esitada detailide tasandil, aga me võime ka miks küsimuse esitada üldistaval tasandil, et leida mingi selline seos, on see siis näiteks korrelatiivne seos, et kuidas tavaliselt seostub minu pärast õpilaste õpitulemus tase siis nende puudutud tundide arvuga koolist. No, selle me räägime kvantitatiivsest seosest, aga kui me tahame sügavuti aru saada, siis me peamegi nii-öelda kvalitatiivse uuringu juurde minema ja siis kirjeldama ära näiteks sageli puuduvaid õpilasi intervjueerides, et millised on need põhjused, mis viib lõpuks siis puudumiseni ja võime leida hoopis selle, et see asi ei ole nii lihtne nagu ühe korrelatsioonanalüüsiga võib ilmneda, et mida rohkem õpilased puuduvad, seda kehvemad on nende hinded. Et see pilt tegelikult on palju kirjum, ja et sõltuvalt nüüd õpilasest, sõltuvalt puudumiste põhjustest ja nii edasi võib juhtuda, et mõnikord on koolis puuduv õpilane hoopis paremat tulemused saanud kui koolis käiv õpilane, kes ei pühendu piisavalt koolis õppimisele. Nii et seetõttu võibki öelda, et kvalitatiivsel uuringul ja kvantitatiivsel uuringul on oma roll, mõlemal neil võib olla suur praktiline väärtus reaalsete probleemide lahendamisel. Kui nüüd rääkida kombineerimisest, siis kombinatiivsest uuringudisainist, siis siin, et süsteemselt läheneda, võiks välja tuua kolm sellist levinud võimalust. Kui meil on probleem ja tahame lahendada, siis üks võimalus on usaldusväärsust, probleemi lahendamise usaldusväärsust, pakutud lahendi usaldusväärsust tõsta selle kaudu, et me uurime seda probleemi mitme erineva meetodi abil. Ja siin me võimegi kombineerida nii kvalitatiivset kui kvantitatiivset meetodit. Me võime erinevate kvantitatiivset ja erinevate kvalitatiivset meetodit abil andmeid koguda, aga me võime ka kvalitatiivset ja kvantitatiivset oma vahel kõrvutada. Ja noh, näiteks kooli tasandil see sama puudumiste probleem, me võime viia läbi kõiki õpilasi hõlmava
andmekogumise, anketeerimise ja saada sellest mingid andmed, aga me võime täpselt seda sama väiksema hulga õpilaste peal uurida, küsida näiteks fookusgrupi intervjuudest. Ja kui me nüüd nendest kahest uuringu osast saame samalaadsed tulemused, siis me võime kindlamalt väita, et meie probleem on lahendatud. Teine võimalus siis nende kahe uurimisviisi kombineerimiseks on see, et alustatakse kvalitatiivse uuringuga ja leitakse kvalitatiivses uuringus ideed, mis vääriksid kvantitatiivse uuringuga kinnitust. Ehk siis kvalitatiivne uuring eelkõige ideede leidmiseks, kvantitatiivne olemasolevate ideede kontrollimiseks või nende toetuseks tõendite leidmiseks. Ja kolmas variant on siis see, et me alustame kvantitatiivse uuringuga ja täpsustame leitud kvalitatiiv uuringuga. Ehk siis kui kvantitatiiv uuringus ilmnevad mingid anomaaliad, mingid huvitavad seaduspärasused, millest me täpselt aru ei saa, sest vaatame nii-öelda linnulennult või helikopterilt, et siis kvalitatiiv uuring võimaldab keskenduda konkreetselt ühele või teisele aspektile, seda sügavuti uurida ja saamegi täpsemalt aru, miks me leidsime midagi, mis me kvantitatiiv uuringus leidsime. Nüüd praktiline soovitus kooliellu uurimistööde juhendamisse ja siis ka uurimisprobleemide valikusse on see, et erinevate meetodite kombineerimine ajaraami arvestades käib sageli ühele õpilasele üle jõu. Samas, kui meil on huvitavad ja väärtuslikud probleemid, siis oleks hea, kui need ideaalis saaksid lahendatud. Ja mis on hästi oluline, ongi siin siis koostöö tegemine. Kui vaadata kolme üldist eesmärki, mis on seatud gümnaasiumis praktilise töö ja uurimistöö läbiviimisele selles eelnevalt nimetatud määruses, siis üks neist on koostööoskuse arendamine. Ja siin ongi, ma arvan, hea võimalus selleks, et me ei pea iga õpilase jaoks mõtlema välja uut erinevat probleemi, mida nad siis oma uurimistöös lahendavad, vaid õpetaja saaks suunata õpilasi omavahel koostööd tegema, nii et tekiks uurimismeeskonnad õpilastest, et üheskoos keskenduda ühele olulisele probleemile ja siis saab tehagi nii, et võib-olla üks või kaks õpilast koguvad erinevate kvantitatiivsete meetoditega tõendeid sama probleemi lahenduseks. Kolmas, neljas õpilane koguvad erinevate kvalitatiivsete meetodite abil ja lõppkokkuvõttes on kogunenud suur hulk väärtuslikke andmeid, mille kombineerimisel on võimalik siis ka mingi probleem lahendada palju usaldusväärsemalt, kui iga õpilane üksisse saaks. Ja täpselt samamoodi võib siis see nii-öelda uurimisrühma töö olla juba niivõrd väärtuslik, et seda võiks kindlasti avaldada väljaspool kooli ja minna selle tööga erinevatele konkurssidele välja kui uurimisrühma töö tulemusega ja siis pakkuda ka just nimelt praktikas rakendatavaid lahendusi, mis on sel juhul palju usaldusväärsemalt toetatud. Ja lisaväärtus ongi siis see, et kui me mõtleme enamikes uurimisvaldkondades sellele, et kuidas edukas teadlane töötab, see edukas teadlane ei tööta üksi, vaid ikkagi uurimismeeskonnas. Ja kui me harjutame kooli või ka ülikooli tööde tasandil ikka sellist nii-öelda üksi individuaalset töötamist, siis me jätame suure võimaluse kasutamata ja me kujundamegi õpilastest, üliõpilastest sellised inimesed, kes ei oska teistega koos töötada konkreetsel juhul siis näiteks uurimistööd teha. Ja see koostöö tegemine oleks omaette eesmärk ja väljund sellele protsessile. Nii, aga liiguks edasi kolmanda tänase teema juurde probleemid ja nende lahendamine. Kui rääkida probleemide definitsioonist, siis erinevate allikate põhjal kombineeritud võiks öelda, et probleemiks võiks nimetada küsimust või situatsiooni kirjeldust, mis on selle lahendaja jaoks tundmatu lahendi ja lahenduskäiguga
ning omab teatavat väärtust. Mis siin oluline on, jooned alla tõmmatud, on see, et probleemiga on meil tegemist alles siis, kui meil miski on tundmatu. Ja tavaliselt on tõesti tundmatu nii see, milline võiks olla probleemi lahendus, kui ka lahenduskäik, kuid me võime mõnikord ka öelda, et me küll teame, mida me lahenduseks tahame, aga me ei tea, kuidas sinna jõuda. Selle jõuame me öelda, et lahendus on enam-vähem selge, aga lahenduskäik vajab täpsustamist. Ja teine kord võib ka olla natukene vastupidi, et me isegi ei tea, mida me lahendina täpselt tahame, aga lahenduskäik on võib-olla isegi selgem, et me peame otsima näiteks erinevate inimeste ideede põhjalt selle nii-öelda kõige tavalisema või kõige sobivama lahendi ja siis me meie teemaks ongi see, et meie lahend on tundmatu, aga lahenduskäik võib olla suhteliselt lihtsasti ette nähtav, et me peame kohtuma erinevate sihtrühmadega või kirjutama neile, koguma endelt kasutajalugusid, intervjueerima neid, tegema ankeedi ja midagi muud taolist, mis ei ole võib-olla väga keeruline mõtlemise mõttes, aga lahend on meie jaoks tundmatu. Nüüd teine pool selles probleemi definitsioonis on hästi oluline see, et see probleem omaks teatavad väärtust. Väärtus tähendab, et meil on vaja seda probleemi lahendada. Et meil ei ole vaja lihtsalt sellepärast probleemi lahendada, et see tundub nagu põnev huvitav, vaid seal peaks olema mingi enamasti praktiline väärtus või et see annab mingile teoreetilisele raamistikule lisa selles mõttes, et on meil millegi mõistmises, millegi seletamises lünk ja peame siis seda täitma, et see on see nii-öelda väärtuse koht. Ja väärtuse hindamisel on jällegi hea, kui esmalt õpilane hakkab probleemi enda jaoks sõnastama, siis loomulikult on hea, et ta tajub, et jah, mulle pakub see huvi, mulle on see väärtuslik, aga edasi võiks vaadata laiemalt jällegi, et see pakub ka teistele huvi, et kas või küsida oma sõprade klassikaaslaste käest ja näiteks praktiline lihtne soovitus uurimisprobleemide määratlemiseks koolis võiks olla ju see, et iga õpilane esmalt genereerib näiteks 5 probleemi, mille lahendamine talle pakuks huvi ja siis viiakse klassist läbi nende probleemide väärtuslikkuse hindamine teiste õpilastega koos, nii et iga minu välja mõeldud 5 probleemi saavad sellise hinde juurde ja ma saan näha, et mis tundub kõige väärtuslikum ka teistele õpilastele ja siis selle baasilt hakkangi uurima seda ja on põnevam endal, aga teistpidi juhul kui sellesse uurikusse on vaja kaasata teisi õpilasi, siis ka seda on palju lihtsam teha, kui nemad tajuvad selle probleemi väärtuslikust. Täpselt samamoodi me mõelda tihti peale teeme kaasõpetajate seas või lastevanemete seas igasuguseid küsitlusi, peame midagi teada saama. Nemad peavad samamoodi mõistma, et see, millele nad vastavad, omab mingit väärtust ja siis jällegi ongi uuringute planeerimisel oluline juba sihtrühmade kaasamine, et see probleem saaks sõnastatud ja määratletud nii, et kõik tajuvad selle väärtuslikkust. Kuidas seda probleemi kirja panna, see on juba selline teisejärguline küsimus, et seda võib sõnastada küsimuse vormis või situatsiooni kirjeldusena. Näiteks võin öelda, et nagu siin näidega albul on toodud, taimed ei kasva piisavalt hästi või täpselt sama küsimuse võin sõnastada, et kuidas kasvatada taimi paremini. Sisu maht jääb umbes samaks, aga võib ühele teisel viisil sõnastada. Ja nüüd viimane mõte, mis siin siis tähelepanu väärib, on see, et me võime ka põhimõtteliselt eristada seda mõtet, et üks asja on probleem ja teine on probleem ülesanne. Ja probleem võiks öelda, et ongi mingi selline asi, mis reaalselt on kuskil olemas. Probleem ülesanne võib olla ka välja mõeldud selleks, et õppida need probleeme tõhusamalt lahendama. Tihti peale ülesanded on siis nii-öelda lahendamisharjutused ja lihtsustatud võrreldes eluliste probleemidega, et reaalelused probleemid võivad olla mõnikord liiga keerulised selleks, et
õppida probleemi lahendamise erinevaid etappe korrektselt läbima, et omandada probleemi lahendamise oskused. Ehk siis mõte selles, et vahepeal peame keskenduma osadele selleks, et lõpuks jõuda terviku juurde. Nii, probleemide lahendamisest selline üldine mõte on see, et üldiselt meil on enamasti olemas mingid erinevad lahendusideed, aga me ei saa neid rakendada, sest meil on tee peal mingid takistused ees, siis peame arutama mõtlema, et kuidas neid takistusi ületada ja selleks otsimegi meil erinevad lahendusteed, mille järel me siis rakendamisel me jõuame siis lahendatud probleemini. Meil on mingi algseis, meil on mingi lõppseis ja meil on mingid takistused seal vahepeal. See on siis NITCO probleemi lahendamise mudelist põhilühike kokkuvõte. Teine siis Transfordi ja Steini juba 80-test pärit üldine, suhteliselt üldine mudel probleemide lahendamiseks on selline viie etapiline mudel. Ma ise nimetab seda siis ideaalmudeliks, tulevad seda siis sõnad identifying ja nii edasi, defining ja nii edasi, siis kõigepealt on see esimene etapp on see, et me peame selle probleemi identifitseerima. Selle tulemuseks on siis probleemi piisavalt täpne korrektne sõnastus, et me saame aru, mida me lahendama hakkame. Siis teine asi on see, et me peame avama selle probleemi sisu laiemas kontekstis. Sellel etapil me täpsustame, mida selle probleemi kohta on juba tegelikult teada, mida on varem uuritud, mida on kirjutatud ja millistest osadest võib-olla ka see probleem koosneb. Siis kolmas etapp on see, et vastavalt probleemi avatud sisule lahendusstrateegia leidmine. Sel etapil me jällegi peame pöörduma ka juba varem rakendatud lahenduste uurimise juurde ja kui miski asi on hästi töötanud, saame seda analoogses situatsioonis hästi töötanud, saame seda ka oma probleemi lahendamisel taas kasutada, kuid kui me näeme, et senised lahendustrateegid ei ole töötanud, siis me loomulikult võime mõelda, et mis on selle põhjus ja pakkuda välja alternatiivse adapteeritud lahendustrateegia ja edasi liikuda siis selle rakendamise juurde, kus siis saame siis tulemused ja vaatame, kas need tulemused võimaldavad meil usaldusväärselt siis probleemi lahendeid välja pakkuda. Ja igalt sellest etapilt on näidatud nool ka tagasi liikumiseks, on võimalik liikuda kõige eelmiste etapide juurde tagasi, et siis mõtteprotsessis, kui jõuame selleni, et näiteks probleemi sisu avamisel selgub, et me peame oma probleemi sõnastust täpsustama, liigume tagasi probleemi identifitseerimise juurde. Kui lahendusstrateegia valimisel selgub, et me saame seda paremini teha alles siis, kui me probleemi sisu on täpsemalt avatud, liigume jälle tagasi. Kui me tulemuste hindamise juures leiame, et need tulemused siiski ei võimalda meil oma probleemile hästi vastust anda, siis liigume tagasi kas siis probleemi sisu avamise, probleemi identifitseerimise, lahendusstrateegia leidmise või ka uuesti andmete kogumise juurde. Kui nüüd erinevatest allikatest koond teha ja sellist natukene isegi retsepti moodi lahendust pakkuda üldiseks probleemide lahendamise selliseks etappiviisiliseks kirjeldamiseks, siis võiks välja tuua sellised seitse etappi oma selgete eesmärkidega. Et me enamasti alustame probleemi lahendamist siis selleks, et seda täpselt teha probleemiga tutvumise ja probleemi sõnastamise kaudu. Seejärel liigume uurimisküsimuste sõnastamise juurde, et probleemi täpsemalt määratada. Siis sõltuvalt, sellepärast on sulgudes, et sõltuvalt sellest probleemi ja uurimisküsimuse liigist me kas sõnastame või ei sõnasta hüpoteese. Hüpoteesid siin kohal siis kui võimalikult lahendused probleemile, uurimisküsimusele vastused. Seejärel planeerime andmekogumist, et vastused saada ning siis viime selle andmekogumise läbi, kus järgime juba end parem tõestanud meetodeid, mis siis annavad meile usaldusväärsed tulemused.
Ja liigume edasi tulemuste analüüsi tõlgendamise juurde. Hästi oluline on siin just tõlgendamine. Analüüs on suhteliselt lihtne matemaatiline protsess. Kui meil on uurimisküsimused täpselt sõnastatud, siis me juba oskame tavaliselt ka andmeanalüüsi meetodeid hästi valida, aga tõlgendamine ja see juures siis sidumine ka taustaga, mis meil selle probleemi kohta teada on, on see etapp, mis on tõeliselt väärtuslik uurimistöös. Ja viimane etapp on siis järelduste tegemine ja esitamine. Esitamine just sellisel viisil, et see on arusaadav ka teistele võimalikult lühidalt, lihtsalt, aga samas piisavalt täpselt, et ei oleks võimalik teha üldistust liiga laialt, mis muutub vääraks, arvestades seda, mida siis uuringus läbi viidi. Nüüd elu ei ole tegelikult üldiselt nii lihtne, et me ühe mudeli abil saaksime lahendada kõik probleemid. Ja juba eelmise sajandi 60-ndatel hakati otsima, et kas me saame neid probleeme kuidagi klassifitseerida. Ja et siis vastuvalt sellele klassifikatsioonile töötada välja erinevaid lahendustrateegiaid, mille väärtus on siis suurem kui selline üldine lahendustrateegia. Ja esialgu jõuti selliste kahetiste süsteemide juurde, kus eristati komplekseid ja lihtsaid probleeme või siis määratletud struktuuriga ja määratlemata struktuuriga probleeme, kuid selline kahetine jaotus ei osutunud ka veel piisavalt suur praktilisega väärtusega mudeliks. Ja seetõttu David Jonassen on siis viimased aastakümned tegelikult keskendunud erinevate probleemide klassifikatsiooni teemadele ja juba 2000. aastal tuli välja sellise 11 erineva probleemitüübi kirjeldusega, mis siis laias laastus on jagatavad kahte lehte, kus siis eristatakse ühe ja mitme lahendi või lahenduskäiguga probleeme. Ja siin selles tabelis, selles pildil siis on praegu kokkuvõtvalt nad esitatud. Järgmiste slaididega natukene siis detailsemalt, ka suuremalt nähtavalt lahti toodud. Ja täna meil ei ole pikalt aega nendel peatuda, aga kui neid termineid teate, siis saate kindlasti internetist ka edasi otsida. Aga lühidalt siis tõesti, et ühe lahendiga probleemidel me saame hinnata selle ühe lahendi õigsust või selle mõttes paremast võrreldes teiste lahenditega ja mitme lahendiga probleemide puhul see enamasti pole võimalik, me võime leida mitu võrdväärset lahendit või lahenduskäiku ja seetõttu me peamegi sügavalt minema õpilase või üliõpilase või kolleegi lahendi või lahenduskäigu juurde, et andas sellele mingit hinnangut. Nüüd järgmistel slaididel siis veel lühidalt nendest probleemidest, lihtsalt kompleksed, neid enamasti ühe lahendiga või ühe lahenduskäiguga probleeme nimetataksegi siis lihtsateks, teisi kompleksemateks probleemideks. Loogikaprobleemid on see juures siis sellised, mille puhul ei räägita üldse mingist aine kontekstist, kõigi teiste probleemide puhul on oluline ka ainealane teadmine ja kontekst. Loogika probleemi heaks näiteks on, klassikaliseks näiteks on Rubiku kuubiku lahendamine. Enamasti nendega on see, et kui see nii-öelda probleemi lahendamise, konkreetse loogika probleemi lahendamise nõks saab selgeks, siis osatakse seda lahendada ja punkt, aga see lahenduskäik ei ole ülekantav ühelt probleemilt teisele. Algoritmilistel probleemidel on juba siis konkreetne reegel, mille alusel neid lahendada saab ja see lahendusalgoritm on kantav üle teistele analoogsetele probleemidele. Tekstülesandeliste puhul on sarnasus, tuleb lihtsalt leida tekstist üles vajalikud algandmed, mille alusel siis sageli jällegi algoritme kasutades probleem üheselt lahendada. Ja reegli rakendamise puhul on natukene analoogia. Põnevamad koolikontekstis ja praktilises elus on aga samas ilmselt kompleksed probleemid, otsuse tegemise, vea parandamise, diagnoosi lahenduse, strateegilise tegutsemise, juhtumi, analüüsi probleemid, disaini probleemid ja dilemmad, millest igaühe puhul on eraldi välja toodud järgmistel slaididel ka sellised mõtted,
mis on neid kirjeldavad või nende lahendusstrateegiat kõige paremini siis avavad. Noh, näiteks siin otsuse tegemise probleemide puhul on oluline, et jällegi sellest probleemi esitusest tuleb leida lähteandmed, aga edasi tuleb hakata andmeid, mida me siis kogume, ka kaaluma. Ja siis otsuse tegemine on alati sõltuv siis sellest, et kui suure osakaalume ühele või teisele andmekillule paneme, sest sellest sõltub siis, kas me peaksime tegutsema üht või teist viisi ja otsus, mida me teeme, ei pruugi olla universaalne, vaid sõltuvalt siis sellest, kelle jaoks, millises situatsioonis me seda otsust siis peame rakendama, oleks see otsus, kõige parem otsus üks või teine. Samamoodi on nüüd välja toodud need põhilised märksõnad ka teiste probleemi tüüpide juures. Ja kui nüüd mõelda koolikonteksti, siis olekski mõistlik ka suunata õpilasi mõtlema kompleksemate probleemide peale, et ei peaks tegelema alati püüdma leida ühte õiget lahendust, vaid praktilises elus palju väärtuslikum sageli on see, kui õpilane või õpilaste rühm siis tulebki välja 3-4 erineva lahendusega, mis kõik võiksid sobida ühele probleemile lahenduseks ja siis on püütud selgitada siis ka konteksti, et millal üks või teine võiks sobida kõige paremini lahenduseks, et tekiks nii-öelda valiku võimalus sellel, kes neid uurimistulemusi loeb ja tahab neid praktilises elus oma probleemide lahendamisel kasutada. Mitme lahendiga siin meil teine leht siis strateegilise tegutsemise probleemidest, strateegilise tegutsemise probleemid, inglise keeles kasutatud huvitav termin strategic performances, mis on siis sellised, mille lahendamise edukus sõltub sageli hästi palju ajast, ehk siis, et ühel ajahetkel võib probleemi lahendada ühtemoodi, teise teistmoodi, noh, klassikaline näide on liikluses tehtavad otsused, istmikul ühel hetkel paneb punane tuli, teisel hetkel roheline tuli ja lähtuvalt sellest on vaja teha üks või teine otsus, täpselt samamoodi vaadeldes erinevate liiklejate liikumist, mõeldes iseenda reaktsiooni ärksuse peale ja segavate faktorite peale autos ja ümber, nii et seda laadi probleemid. Nii, nüüd ma ei peatuks praegu aja raame arvestades pikemat disainiprobleemidel dilemmadel. Liiguks siis neljanda teema juurde tänases webinaris uurimisküsimusi ja hüpotees, nende sõnastamine. Uurimisküsimust püüdes defineerida. Võiks öelda, et kuna juba pealkiri ütleb, et tegemist on küsimusega, siis erinevalt probleemist tõepoolest uurimisküsimus on küsilause, milles on nimetatud uurimisobjekti uuritav tunnus ja mõjutegur. Tõsi, mõjutegurit alati ei tooda uurimisküsimuses nagu välja, kuid kindlasti on palju selgem, kuidas hakata uuringu planeerima, kui uurimisobjekt, uuritav tunnus, mõjutegur, kõik on olemas. Ja hästi oluline on siis veel lisada, et kui me nüüd saame, alati ei saa, aga siis peaks olema selles uurimisküsimuses tõesti selline konkreetsus, et me saame tõepoolest kohe aru, kuidas me seda uuritavat tunnust mõõdame, kuidas me saame mõjutegurit saame mõõta ja et siis me saame planeerida ka uuringut. Me näeme, et uuringu abil on võimalik sellele vastus saada. Ja nüüd lähekski siin konkreetse nagu näite juurde, mille juurde me saame siis hinnata seda, et kas sõnastus on õige, täpsus, selgus, kas on küsilausega tegemist, kas on uuritav tunnus kirjeldatud. Ja oluline just siin öelda, et mitte lihtsalt me nimeta uurimisobjekti, vaid konkreetsemalt, millist tunnust me selle uurimisobjekti juures siis uurima. Kolmandaks siis mõjutegur ja mida me siis, noh, ütleme siis, kui meil on sellise uuringuga tegemist, kus me püüame leida millegi mõju millelegi, siis sel juhul see mõjutegur peab olema, eks ole nimetatud. Kui meil on aga selline tunnus, kus me alles püüame selgitusi leida, siis seda mõjutegurit veel ei ole. Sel juhul me peame kirjeldama oma uurimisobjekti täpselt ära. Lisaks sellele hästi tähtis uuringutes on erinevate osade omavaheline kooskõla.
Kui me sõnastasime juba probleemi, siis uurimisküsimus peab vastama probleemile edasi hüpotees uurimisküsimusele, meie valitav uurimismetoodika sõnastatud uurimisküsimusele ja hüpoteesile probleemile ning lõpuks siis andmed peavad võimaldama vastavalt sõnastatud uurimisküsimusele ja hüpoteesile siis vastuseid anda. Nüüd näide. Näide on siis toodud, et bioloogia valdkonnast, nagu ütlesin, kus ma endal taust rohkem, kuidas muutub taimede biomassi juurdekasv ajas sõltuvalt kasvupinnasesse selle mahu kohta lisatavast lämmastikväetise kogusest. Tundub pikk ja kohmakas, aga see on nüüd on siis näidatud seda, et kui me tahame täpsed olla, siis kuidas me peaksime mõtlema. Kui me sõnastaksime teistsuguse uurimisküsimuse, et näiteks, et kuidas kasvavad taimed paremini, siis meil tekib palju küsimusi, millele siin täpsemalt sõnastatud uurimisküsimuses on juba vastused olemas, millele muidu võiks vastata 10 erineval viisil ja me ütleme, et tegelikult me ei tea, mida tahetakse uurima hakata. Ja no, siin siis lahti mõtestatud see sama näide. Kui me vaatame siin, mis on meil praegu uurimisobjekt, siis uurimisobjekt võiks öelda, et meil on taimed, nii, aga millist tunnust taimed juurel uurime? Juures uurime. See on nagu oluline defineerida, sest muidu me lihtsalt võime taimede juures uurida ükskõik mida, seda kui ilusad nad on või millist värvi nad on või nii edasi. Ja meie praegu siis, et me tahame taimede kasvu parandada, nagu oli varem sõnastatud probleemi näide, siis meie eesmärk on tegelikult nende biomassi uurida, et biomass oleks see tunnus, aga mitte lihtsalt biomass, vaid selle juurde kasv ajas. Sest muidu me ei ole piisavalt täpselt. Kui me ütleme lihtsalt, et kuidas taimede biomass muutub, siis see me võime saada nii-öelda väära tulemuse, et ühel juhul taime biomass oli juba alguses suurem kui teise katseobjekti puhul ja lõpptulemust vaadates me ei ole tegelikult nagu õiget asja avastanud. Täpselt samamoodi ajaparameeter on oluline lisada, sest kui me vaatame, et algul meil oli biomass ühel taimel ja teisel taimel täpselt ühesugune ja no, siis kasvatame neid taimi, aga mõõdame nende biomassi uuesti erineval ajal, mitte mõlemal näiteks kuu aja pärast, siis me võime saada samasuguse tulemuse hoolimata sellest, et tegelikult üks kasvab kiiremini ja paremini kui teine. Ja täpselt samamoodi, kui me räägime nüüd siis mõjuteguri täpsest kirjeldamisest, siis lämmastik väetis on see, mis konkreetsel juhul võiks näiteks mõju avaldada biomassi juurde kasvule ajas, aga me ei saa öelda lihtsalt, et me uurime lämmastik väetise mõju, sest sel juhul me võiksime kavandada ka uuringu, kus me uurime erinevat liiki lämmastik väetiste mõju, näiteks orgaanilise ja mineraalse lämmastik väetise mõju või konkreetses kombinatsioonis, mida me rääkida nitraat väetiste versus nitritite mõjust ja vaadata, kuidas selline asi eks selle mõjutab. Aga meie eesmärk on uurida lämmastik väetise kogust ja jällegi olles nüüd täpne, siis me ei saa mitte uurida ja ei pea uurima lämmastik väetise kogust, vaid seda kogust, mida me lisame siis kasvupinnasesse. Sest kui lämmastik väetise kott seisab ruumi nurgas, siis sellest ei ole vähimatki kasu ilmselt selleks, et lillepotis taimed kasvama hakkaks. Ja täpselt sama lugu, et kui lillepotid on erineva suurusega, siis me peame arvestama ka seda, et me lisame seda siis proportsionaalselt kasvupinnase kohta. Nii et see on nüüd näide sellest, et millised täpsusi me peaksime arvestama siis oma uuringu kavandamisel, seal on kas või uurimisküsimuste, aga edasi ka metoodika sõnastamisel. Hüpoteesi puhul on siis see, et defineerida võiks seda kui taustinfole ja eelteadmistele tuginevat oletust, mis sobib uurimisküsimuse vastuseks. Nii et oluline ongi öelda, et see oletus ei ole lihtsalt laest võetud, vaid see on tõesti siis mingitele eelteadmistele või taustinfole tugine. Selleks ongi vaja siis uuringus kõigepealt tutvuda teiste tehtuga ja alles siis hakata ise tegema. Alles siis hakata ise tegema mingid eksperimente, sest eksperimendi andmete kogumine on alati ressursimahukas, ajaressurss kindlasti, aga tihti peale ka rahaline ressurss, mis uuringu läbiviimisele kulub.
Ja siis ongi tähtis see, et me sageli peame tegema mingid hüpoteesid enne, millega me vähendame seda ressursikulu. Et me saame eelteadmiste või taustinfo põhjal juba öelda, et üht või teist asja ei ole mõtet uurida. Selgitada välja need asjad, mis suure tõenäosusega võimaldavad meid probleemi lahendada. Ja kui seal jäävad 2-3 sellist valikut püsti või lõpuks jääb ka ainult üks valik püsti, siis ressurtside säästlikkuse huvides võimegi uurida just seda ühte. Ja siis me teemegi eelteadmistele ja taustinfo ja tugineva oletuse vastavalt uurimisküsimusele. Nii et hüpoteesi puhul siis erinevalt uurimisküsimusest ei ole tegu enam küsimusega, ei ole enam küsilausega, vaid see on vastus uurimisküsimusele. Nii et selles sõnastuses võiks kajastada põhimõtteliselt kõik samad asjad, mis on uurimisküsimuses, sest muidu see ei ole vastus sellele, aga seal peaks olema ka siis see oletatav seos, näiteks praegusel juhul siis mõjuteguri ja uuritava tunnuse vahel. Ja nii hindamegi selle juures jällegi sõnastust, uuritava tunnuse, mõjuteguri ja olemasolu vastavast uurimisküsimusele ja või probleemile, aga juures siis oleks selle oletatava seose hindamine. Ja lühike näide nüüd eelmise uurimisküsimuse pika näite kõrval oleks siis selline, et lämmastikväetise koguse suurendamisel suurem taimede biomassi juurdekas ajas. Metoodikast tuleb siis siin lahti kirjutada, et kuidas ja millist lämmastikväet kasutatakse, kuidas suurendatakse seda, millisel ajaskaalal sa vaadatakse, sest seal jällegi võib olla, et lühiajalne ja pikaajalne efekt võivad olla erinevad. Nii et need on asjad, mis siis tuleb detailides metoodika peatükis avada. Nii, ja see viibki meid küsimuste ja arutelu juurde. Vaatasin chati samal ajal, chatis ühtegi küsimust ei tulnud ja nüüd hakkavad tasapisi tulema, nii et ma hea meelega selle webinaari haldamise annaks siin kohal üle siis Katrinile, kes siis saab ka mikrofoni anda vajadusel teistele inimestele. Aga kõigepealt siis ka chatist tulevad küsimused püüan hea meelega vastata. Ja esimesena, nagu kõik juba näevad, on Indrek Peil saatnud küsimused, paljud õpilased teevad suguvõsa uuringuid. Kas probleemiks on siis, ei ole piisavalt infot sugulaste kohta, vaja talletada mälestusi? Siin lühikeseks vastuseks pean mina enda vabanduseks ütlema, et tegemist on siis etnograafilise uuringuga enamasti, kus siis minul endal praktiline isiklik kogemus puudub. Seetõttu ei julge ma väga palju seda liiki uuringute probleemide sõnastamise kohalt sõna võtta. Aga üldiselt on kindlasti see, et õpilasel on mingi soov midagi rohkem teada saada ja siis kirjeldada seda selleks, et näiteks midagi selle baasilt nagu õppida. Aga mis täpsemalt, seda ma soovitan jällegi vaadata edasi märksõnalt, et etnograafilised uuringud, kuidas nendes on probleem sõnastatud ja siis nii-öelda kvaliteetseks tunnistatud ja avaldatud uurimistulemuste baasilt asja õppida. Aitäh, Margus. Ma siis avan mikrofoni, et kes soovis meil küsida, tõstab käe või siis kirjutab. Et chati kaudu võib-olla isegi lihtsam küsimust esitada. Paistab vaikus. Kuigi ma avasin isegi kõik mikrofonis. Mikrofonidest natuke kostab küsimusi veel mitte. Chatis paistab ka vaikus. Et ma arendaks seda viimast mõtet natuke edasi. Et uuringute usaldusväärsuse tagamiseks hästi sageli kasutatakse seda, et loetakse, kuidas teised on analoogsetes situatsioonides toimetanud. Ja seetõttu ma ka väga julgustan seda, et mitte alustada uuringuga sellest, et me
püüame juba lõplikult ära sõnastada oma uuringu probleemi ja uurimisküsimuse ja hakata uuringu andmekogumis instrumente koostama, vaid pigem võtta natukene aeg maha selleks, et lugeda, mida selles vallas on tehtud ja vaadata seejuures ka kohe, kuidas metoodiliselt on midagi tehtud, kuidas on probleeme sõnastatud, kuidas on, millised andmekogumismeetodid on kasutatud, kuidas on neid andmeid on analüüsitud ja õppida teiste avaldatud tööde pealt. Kas kellegil on tekkinud küsimusi? Võib julgelt kirjutada. Muidugi neid võib ka pärast esitada, eks ole? Näiteks kirjutada e-mailile otse. Et selles suhtes, kui nüüd küsimus ei tule, siis võib-olla meeldetuletuseks, et homme hommikul on meil varakult kella 9 siis uus webinaar järgneval teemal. Kas midagi sissejuhatuseks tahad öelda, Margus, selle kohta? Sissejuhatuseks võin öelda, et tõepoolest, et homme on siis rohkem uuringu disainidele, andmekogumise meetoditele keskenduv webinaar. See on mõnes mõttes nagu jätku webinaar tänasele, et kui meil uurimisküsimus probleem on teada, siis et kuidas valivad uuringu disaini ja esimesed sammud ka selle rakendamiseks. No tore, meil tuli veel üks küsimus. Just, et see sama küsimus, mis praegu chati tuli, on täpselt, ma arvan, homse webinaari teema, et kutsun siis osalema või järel vaatama, et millal küsitlus valida. Küsitlus eelkõige seostub tõesti kvantitatiivsete uuringutega ja ei saa öelda, et oleks ühtnud uuringus, mille puhul kindlasti tuleks valida uuringu meetodiks küsitlus. Tõsi, küsitluse valimine andmekogumismeetodiks olides hästi levinud ja kindlasti võimaldab palju saada nii-öelda ülevaadet sellist suurt pilti mingist probleemist ja võib-olla leida ka seoseid erinevate arvamuste vahel. Aga sügavuti liikumiseks selline küsitlus hästi ei sobi, aga sellest juba siis homme võib-olla lähemalt. Ja võib-olla siis lõpetuseks veel, et mina kindlasti paluksin, Indrek Peilist tuleb küsimus. Suurepärane, ma ei hakka siis midagi ütlema rohkem. Margus? Just vastus sellele küsimusele, et kas hüpoteesidest ei piisa kvantitatiivsest tööst, on see, et kuna kvantitatiivses töös, kui me juba hüpoteesid sõnastame, siis hüpoteesid on vastuseks uurimisküsimustele, siis hüpoteesi sõnastusest paistab täpselt välja ka see, et mis on meie uurimisküsimus, kui hüpoteesi on korrektselt sõnastatud. Et sel juhul tõepoolest ka ülikoolis sageli öeldakse, et tuleks sõnastada kas uurimisküsimused ja või hüpoteesid. See tähendab, et kui uurimisküsimused on olemas, siis ei ole tingimata vaja hüpoteese. Kui uurimisküsimused olemas, siis võib hüpoteesid sõnastada. Kui aga meil on võimalik sõnastada hüpoteesid, siis tingimata ei ole vaja uurimisküsimusi sõnastada, sest need on läbi nähtavad samadest hüpoteesimest. Nii, ootame, äkki keegi veel saadab mõne küsimuse. Ma teen ka mikrofoni lahti kasuks. Või on lisaks küsimustele hea mõni kommentaar teistele webinaaris osalejatele ka praktilise kogemuse baasit. Need on ju selleks Saaremaal väga pika suure praktilise kogemusega uurimistööde juhendamises ja õpilastele vastavate ainekursuste läbiviimises ka, et teised täpselt samamoodi, kes näed osalevate suure praktilise kogemusega, et selle jagamise eest on kõik väga tänulikud. Sa võid vist kinni panna. Hallo!
Markus, kadusid ära. Mina olen olemas enda teada. Ah. Nii. Tuli küsimus Monika Mändmaalt. Jah, vastatus sellele küsimusele, et küsimus hakkab pihta sellest, mis on probleem. Kui probleem on sõnastatud, et tahetakse saada ülevaadet millest, siis piisab ju lihtsalt statistilisest analüüsist. Aga kui probleem on see, et tahetakse aru saada, miks üks või teine asi on niimoodi, siis me tahame ju leida seosud. Nii et kõik hakkab pihta probleemist. Ja sel juhul me võiksime ka leida seoseid, kuidas üks ja teine tunnus on oma vahel seotud või kuidas kui me siia nii-öelda põhjuslikkuse analüüsi juurde toome, mida statistilise analüüsiga ei saa, siis me saame võib-olla ka öelda, et kuidas üks või teine asi on mõjutatud mingist tegurist ja ma isiklikult julgen öelda, et selline nii-öelda seoste leidmine on võib-olla suurema praktilise väärtusega kui lihtsalt sellise ülevaate loomine, ehkki eks ülevaatest algab. Ja loomulikult on sel juhul, et kui me tahame, nagu ka Indrek Peil lisab, on see, et kui me tahame juba mingit üldistust teha või isegi oma uuritud inimeste kohta mingit järeldust teha või valimi kohta laiemalt sõna kasutades järeldust teha, siis teistele nende uuringutulemuste interpreteerimiseks ja lugemiseks on hästi oluline kirjeldada seda valimit. Kus juures hästi oluline on siin nagu ettevõttavalt võib-olla ka homsele teemale lisada, et me oleme mõnikord nagu ületähtsustanud ja liiga palju lootnud seda, et me oma uuringute põhjal saame teha üldistusi. Selleks, et üldistusi teha, selleks peab olema tõesti valim esinduslik selle kogu populatsiooni suhtes ja selle esinduslikkuse saavutamine on väga-väga keeruline, sest siis meil on vaja kõigist populatsiooni kuuluvatest objektidest nimekirja ja sealt neid juhuslikult välja jagada. Välja, juhuslikult välja valida ja siis jõuda kõigite inimesteni ja tagada seal juures veel piisav vastutusaktiivsus. Nii et me pigem jääme enamasti selle juurde, et peame vaatama, et me ei ütleks oma järeldustes ja kokkuvõtetes liiga palju, et me kahtleksime selles, et kas me saame mingid üldistusi teha ja pigem jääme selle juurde, et ütleme, et selle valime uurimisel leidsime, et nende puhul kehtib selline seaduspärasus, nende puhul saame kirjeldada mingit protsessi nähtust sellisel viisil, et nende puhul kehtib selline seos, et seda me saame julgelt öelda ja see kooli uuringu ja paljude ülikooli uuringute tasemel on samuti täiesti piisav. Ja nüüd ma liigun edasi siis omase küsimuse juurde, kuidas meeskonna uurimuses jagada õpilaste rolle, nii et pärast uurimustööd ikka hinnata saaks. Et võib-olla see on ka rohkem, ütleme sellise üldteema ja võib-olla selliste homsete uuringudisainide teema, aga lühidalt on see samamoodi nagu tehakse ka ülikoolis siis uurimistöödes, kus peab algusest peale nagu planeerima, et mis on need osad, mida tehakse siis koos ühiselt, mis on need, mis peaks eraldi ja planeerida siis sisse, et kõigil õpilastel oleks vastavalt selle uurimistöö määrusele võimalik kõikide nende arendatavate oskuste puhul ka midagi teha. See tähendab, et kui me räägime näiteks tausta loomisest, siis ei ole nii, et üks õpilane tegeleb kirjandusega ja teine tegeleb andmekogumisega, vaid pigem on nagu see, et üks õpilane tegeleb ühe osaga kirjandusest, mis on vaja läbi töötada, teine teisega ja siis tuleks see kokku, arutatakse koos läbi andmekogumisel ka, jagatakse ära, üks kogub ühelt sihtrühmalt, teine teiselt sihtrühmalt ja pannakse andmed kokku ja niimoodi saab nagu seda ühistööd teha ja võita sellest ühistööst. Ja lõppkokkuvõttes, kui me hindamise juurde läheme, siis mina väga hea meelega näeks, et selles hindamisprotsessis kõigepealt, loomulikult ütleme, me kõik hindame mitte ainult lõpptulemust, vaid ka protsessi, aga selle protsessi hindamisel, et see ei jääks mitte ainult õpetaja õlule, vaid et selle protsessi hindamise saaks ja tuleks aktiivselt kaasata selle juurde õpilasi. Õpilased, kes selles uurimisrühmas töötavad, et nad õpiks hindama üksteist ja selle protsessi kaudu ka
õpitakse ju iseenda tööd enam hindama ja kvaliteetsemalt tegema. No ootame, äkki tuleb veel mõni küsimus. Et iseenesest on meil veel aega võimalik seda ruumi kasutada 15 minutit. Et nii palju vahepeal selle infot on püüan jälle jagada, et hea on saada teid ka tagasisidet, et ma saadan teile e-mailid selle kohta. Kindlasti jagan infot, kus ja millal on nii-öelda järelvaatamise võimalus sellel salvestisel. Rohkem minul ei ole midagi lisada. Just viimasel slaidil on ka minu e-posti aadress, kus saate siis alati küsida veel täiendavaid küsimusi, kui on tekkinud. Kõigele loomulikult ma vastata ei oska, aga ehk aitan suunata natukene, et kust võiks edasi uurida ja võib-olla kelle käest või kust internetist ka midagi leida. Kui keegi tahab veel liituda uurimustööde ühendatud koolitusega edasi jõudnutele, siis seal on veel mõned vabad kohad. Ma panen selle linki ka siis meili saadan täna. Just ja koolitusel püüame siis rohkem praktilisele poolele keskenduda, et laseme igaühel sõnastada ise oma probleeme, uurimisküsimuse ja hüpoteese, miks analüüsime, miks üks või teine on hea või mis selles võiks paremat teha. Ja siis selle kaudu üksteiselt õppida ja loomulikult ka kogemusi vahetada senise töö praktika baasil. Aga tundub, et küsimusi siis täna rohkem ei ole. Võib-olla siis homseks mõeldakse veel, et tulevad tänase kohta ka küsimusi. Aitäh kõigile osalejatele, aitäh sulle Margus ja homseni! Aitäh, kohtumiseni! Thank you.